Mông anai, Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing ih sem lăng kơmơi mơdah, mơtam mơtam tơlơi yơh lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi hmâo mă, mơ̆ng tơm brơi kơmơi mơdah lĕ mơ̆ kơ tơlơi hrơi ƀing Yuan ñu rŭng ră anai kơ tơlơi mơtam mơtam laih dơ̆ng arăng kiăng yom thư tơ ñu mă bruă hăng tơlơi geh găl. Anŭn tơlơi tŭm klôm hăng bruă tơlơi geh găl anai hiư̆m pă met wa. Anŭn tơlơi mơi brơi ih sem hmư̆ biă kơ tơlơi arăng pơƀut tơ ñu mơ̆ng anăp anai hăng tơlơi mơdah. Laih dơ̆ng hăng tơlơi bruă kơ lŏn čar, laih dơ̆ng bruă kơnuk kơna Yuan anai mă mơ̆ng anăp anai. Anŭn hlâo mơi kiăng brơi ih hmư̆ biă, mơi hmâo mă asăp mơ̆ng đài VOA, đài Á Châu Tự Do. Tơlơi yơh lĕ kơ bruă Yuan, laih dơ̆ng ƀing phóng viên tơña, laih dơ̆ng hiăp brơi kơ tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng tơlơi tŭm klôm ƀơi lŏn anai, Yuan hiư̆m pă bruă kơ ñu jing. Arăng yap ñu mă mơ̆ng blan 9 truh blan 10. Kơ yua pơkơñăm kơ ñu, yua kiăng pơtlaih abih bang bruă ñu hmâo pĭ kơpet. Laih dơ̆ng kiăng ñu ƀuăn grơ̆ng, laih dơ̆ng brơi kơ tơlơi rơngai geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn mơi ƀă, mơi brơi ih sem lăng hmư̆ biă kơ tơlơi pơhiăp anai. Đấy, đúng tình hình thực tế ở quốc gia Đông Nam Á này và các quốc gia UPR chu kỳ 4 của Việt Nam được nhóm làm việc về cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 4 soạn thảo sau kỳ kiểm điểm định kỳ phổ quát về Việt Nam trong ngày 7 tháng 5 vừa qua. Sau đó, báo cáo được thông qua trong buổi họp với phái đoàn Việt Nam ngày 10 tháng 5. Báo cáo này sẽ được thông qua bởi Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc trong phiên họp vào tháng 9 tháng 10 sắp tới. Anŭn ta ƀuh anŭn, blan 9 hăng blan 10 anăp anai truh lĕ arăng mă bruă kơñăm kơ ñu hiư̆m pă. Kơ ñu tŭm tiăp hơdră, laih dơ̆ng kiăng hăng tơlơi geh găl. Anŭn hơnai ñu ƀuh laih kơ hơdră anai yua hơget lĕ. Ñu ƀu thâo huĭ ôh kơ hơdră arăng iâu kơ ñu anai. Lĕ ƀrư̆ rai ñu ngă. Ñu thâo hlâo tơdơi ñu ƀu dưi hơdip ôh. Anŭn ñu lợi dụng kơ ană ƀôn sang, ñu lợi dụng kơ čar arăng mơ̆ Trung Quốc. Laih pô hlơi blơi lŏn ñu, khoanh vùng abih. Ñu mă lŏn pô dih ƀơdah mơ̆ng anai ñu sĭ. Ñu hmâo prăk ƀơi ñu kiăng chạy cao xa bay. Ƀu kiăng dŏ ƀơi lŏn čar Việt Nam ôh. Hlơi akŏ ñu git gai prŏng hơnai tơlơi dưi, djă tơlơi dưi, ƀơi lŏn čar Việt Nam dưi kĭ, dưi mă lŏn ană ƀôn sang. Sơkai ông Tô Lâm. Anŭn yơh yua hơget lĕ, sơkai Tô Lâm ñu ngă, Tô Lâm ñu thâo laih, Tô Lâm lŏn ala, ƀu djơ̆ lŏn ala kơ ñu pô ôh. Ñu dưi mă sĭ, dưi ƀơi ñu kiăng sĭ, ñu sĭ yơh. Arăng hil anai dih ñu thâo, ñu hmâo dưi djă sui ôh kơ bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Ñu hmâo djă sui ôh yua hơget. Ñu lĕ lu mơnuih kẻ thù tơ ñu. Jing kah. Yua anŭn čang čê ñu dŏ. Ha hrơi, ƀơdah hrơi, dua hrơi, ƀơdah blan, ha thŭn. Ñu kơ ƀơ̆ng yơh, kơ sĭ ƀơ̆ng lŏn yơh. Ñu kiăng hmâo prăk, čang čê ñu dưi dŏ ngă. Tơ arăng pơtlưh hĭ ñu, laih ñu đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, tơdah ñu djai hĭ. Ñu huĭ ñu hmâo dưi ngă tơlơi anŭn ôh. Anŭn čang čê ñu ngă yơh anai met wa ah. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ tơlơi phóng viên đài Á Châu Tự Do, tơlơi yơh lĕ anai. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Trong phần phản hồi chất vấn quốc tế, trong báo cáo, chính phủ Việt Nam nói, kể từ năm 2019, Việt Nam đã ban hành ba luật, 11 nghị định và 68 thông tư nhằm ngăn chặn các hành vi tra tấn và các hành vi đối xử tàn ác, vô nhân đạo hoặc hạ nhục khác. Đồng thời, các cơ quan chức năng thường xuyên tiến hành thanh tra các trung tâm giam giữ và cơ sở tạm giam, thực hiện các biện pháp nghiêm ngặt để trừng phạt các hành vi tra tấn và trong một số trường hợp đã đưa những kẻ thủ ác ra xét xử. Vào năm 2014, Quốc hội Việt Nam phê chuẩn Công ước chống tra tấn và các hình thức đối xử hoặc trừng phạt tàn bạo, vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người, gọi tắt là Công ước chống tra tấn. Việt Nam chính thức trở thành thành viên của công ước này kể từ tháng 2 năm sau. Tuy nhiên, tình trạng nghi can bị tra tấn trong trại giam và trại tạm giam không được khống chế. Trong khoảng từ 2020 đến nay, có ít nhất chín trường hợp nghi can bị chết trong quá trình hỏi cung với nhiều dấu hiệu bị tra tấn, theo thống kê của Đài Á. Yua anŭn theo thống kê của đài arăng pơdah tơlơi yơh lĕ kơ Yuan anŭn lĕ ñu mơ̆ng 2019. Ñu arăng brơi kơ ñu thực thi kơ bộ luật anŭn lĕ ñu chống tra tấn ăn tơ ñu ngă mơsĕ đôč mơ̆n. Ñu hmâo pơdơi ôh. Tơlơi čăm ƀing, laih ngă sat ană ƀôn sang, laih wơ̆t kơ tơpul mă bruă tui duah kơ tơlơi geh găl. Anŭn anai dŏ ƀuh blan 9 anai biă abih laih blan 8 anai. Mơ̆ng dua blan anai kơñăm ƀing kơñăm bruă. Laih dơ̆ng tơlơi črông sai ƀơi anih mă bruă Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih ñu ka phản hồi lĕ arăng lĕ mơ̆n. Arăng tơña. Anŭn anai tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa, kơ tơlơi anai. Ană ƀôn sang ta mơak hă ƀôdah rŭng. Ƀôdah tơlơi huĭ hyưt. Anŭn anai mông anai kơmơi mơdah mơtă tăn tui ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang. Brơi ih hmâo pran jua čang hmang. Anăm wơr bĭt, lĕ anăm ngă ayăt tơdruă, lĕ anăm kah phung ayŏng adơi, anăm hmư̆ mă bruă kơ Yuan ôh. Brơi ih mă bruă ih pô, sang anŏ ih pô, lŏn ala ih pô yơh. Ih ƀuh. Arăng dŏ mă ta lĕ, ta dŏ sang ta ƀu ƀuh ôh, arăng lĕ, ta lĕ arăng lui ta, arăng ƀu lui ta ôh. Tơdah ih tui sem lăng. Wơ̆t kơ mơi dŏ pơ rơngiao anai. Kơ tŭ yua mơi mơguah ƀap tlam ƀap, yua mơi thâo. Yuan ñu ƀu dŏ kơjăp ta ôh. Mơi thâo tơlơi phiăn. Mơi ƀuh ƀôn hơgŭm. Mă bruă ră anai, hmâo 150 čar, 130 čar. Laih dơ̆ng, kiăng tơña kơ Yuan anai hiư̆m pă, hlơi ñu či dưm kơ ta. Ka ƀu lĕ ôh Yuan ñu. Pơ ană ƀôn sang ta pô lah hlơi ñu kiăng dưm. Đuaĭ čơlah čơlap djăp čar anai. Anŭn hơnai kơ mơ̆ng kơ ih Yuan hơnai ih brơi ană ƀôn sang ayŏng adơi plơi pla wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, lu čar pơkŏn dŏ brơi ih thâo răng yơh, ră anai Yuan plư pơmă. Yuan ñu brơi dăng ta pơngă dăng ta pô, pơrŭng dăng ta pô, pơprai dăng ta pô mơ̆n, ñu mĭn lĕ tơlơi anŭn djai ƀư̆ hĭ. Tơlơi anŭn lĕ ta hmâo bằng chứng ôh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ƀu djơ̆ ƀơi ta anai djă bằng chứng pă phŭn akha dih. Pă Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih, djă phŭn akha. Bản đồ ñu iâu hlak, hlak kak ñu anŭn. Mĭt wa. Yuan iâu bản đồ anŭn. Pă dih phŭn akha arăng rơbdah laih hlâo dih lăm lơ 8 blan 7 anŭn. Arăng rơbdah laih lơ, pap ñu, djơ̆. Lơ 8 blan 7. Arăng anai iâu họp wơ̆t tơpul Yuan, wơ̆t ană ƀôn sang Đêga ta wơ̆t nao čih, nao hmư̆ tăm tơlơi jĭt lĕ anai. Pơ anŭn arăng rơbdah yơh. Yua anŭn hơnai ƀing Yuan arăng tơña kơ ñu, ñu ka ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Laih dơ̆ng ñu lĕ ngă tui hăng tơlơi phiăn, thâo khăp, thâo pap, thâo wai lăng ană ƀôn sang Đêga ta, thâo djru mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, thâo prăp mĕt tơlơi hrăm hrăm ar, tơlơi sa drao anai dih ñu lĕ. Samơ̆ lĕ kơ tơlơi pô phŭn pô lŏn, laih dơ̆ng hlơi ñu kiăng yap. Yua dah ñu khăng khăng ñu lĕ ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih pô lŏn ôh. Ñu lĕ ta mơnuih, mơnuih chính di cư, mơnuih thuộc địa đôč, ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh. Yua anŭn arăng dŏ kơ̆n ñu phản hồi kơ lĕ arăng anai lĕ, arăng ñu ka ƀu lĕ kơ lĕ ôh. Laih dơ̆ng arăng iâu dơ̆ng mơ̆, anăp anai. Lơ 8 blan 9 truh blan 10. Arăng pơdah tơ ñu, arăng iâu tơ ñu brơi ñu phaih. Mơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ sa kơ čar Mi, ƀu djơ̆ quốc hội ôh, Mi ôh, Liên Hợp Quốc ôh iâu. Hmâo mơ̆ng anŭn lĕ 130 čô, 130 čar. Kơ tơlơi iâu tơ ñu, laih dơ̆ng mă bruă kiăng mơdah mơdang kơ ană ƀôn sang. Yua dah ră anai lĕ lu mơnuih, čar kơmar, čar dih blah, čar dih, čar dih blah, čar dih. Yua anŭn tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng ih thâo kơnuk kơna Mi ñu plih dua khua dih khua ƀơi tơdah Joe Biden, ƀôdah Tổng thống Donald Trump. Ta lĕ đảng Cộng hòa ƀôdah đảng Dân chủ. Hơnai Yuan ñu rŭng mă yơh, tơdah đảng Cộng hòa đĭ. Yuan ƀu hmâo cơ hội tơlơi tháo gỡ kơ bruă nhân quyền ôh. Pơ tơdah đảng Dân chủ, có thể ñu kéo dài thời gian. Anŭn brơi ană ƀôn sang sem lăng. Ñu hmâo sa gah rơngot, hmâo dua sa gah mơak. Tơdah Dân chủ, lĕ ană ƀôn sang, tơm ƀing mơnuih tŭ čưh, laih ñu hmâo tơlơi tlaih tañ. Pơ tơdah kơ đảng Cộng hòa đĭ, laih lŏn čar, arăng či pơkra yơh. Čar ƀơi, ñu dŏ, ñu či glĕ čar ñu anŭn, ñu arăng pơkra brơi yơh. Anŭn tơlơi ta čang rơmang prŏng, pĭt wai, pĭt wai ƀôn sang. Tơ kơ mơi dŏ pơ anai lĕ. Lu mơi thâo mơnuih lĕ kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng anai. Samơ̆ tơlơi tơbiă ƀu tơbiă đơ̆ng kơ yua arăng, ta kơnơ̆ng rơi đuaĭ đôč. Mĕt wa, ta đuaĭ lĕ hrăp ar, hiăp ur, tơm anŭn yơh ta. Pơ ră tlaih đuaĭ ta mơ̆ng anih tơlơi čưh anai Thái Lan anai lĕ. Kiăng tơlơi hrăm ar arăng tiap mơ̆ng ngŏ dih. Pơ bruă ta pơhiăp yơh, pơhiăp, bruă ta ngă ngă. Ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kiăng kơ nao mơdrŏng sah ƀôdah dih ta đuaĭ kiăng arăng djru. Phat kơđi kiăng kri lŏn čar hơjăn. Anŭn ta kiăng. Tơdah ta nao pơ Mi dih ăt mơsĕ mơ̆ tơlơi hơdip tơlơi čang rơmang ta ƀu thâo wơr ôh. Ih ƀuh ayŏng adơi ta, tơlơi ur krao hlâo dih. Pă anih čar tač rơngiao, hmâo tơm gưl nao ur. Lĕ anăp anai nao ur dơ̆ng mơ̆ pă anih Washington DC. Lơ 24 blan 9. Nao ur brơi kơ bruă tơlơi mơnuih čưh Thái Lan, lĕ ur kơ bruă tơlơi arăng mă Y Kuč Ƀuôn Dap, lĕ ur kơ bruă ană ƀôn sang Đêga ta, Yuan čăm ƀing nanao, ka ƀu biă kơ lĕ, nao mă krư̆ ră anai, ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh, ta ayŏng adơi ƀôn sang dŏ čar tač rơngiao dih, nao ur. Mơnuih sa lĕ ih ƀuh yơh, nao blah dua boh să, Ia Tô să Ia Tiêu anŭn lĕ. Mơ̆ng anŭn dân số ñu ƀă mơ̆ng blung chính xác tăm lĕ ñu lĕ 40 čô đôč. Samơ̆ yua hơget ñu mă truh hơtuh tơm lu čô. Ih ƀuh yơh. Yuan pia bắt nhầm hơn bỏ sót, mă ƀing arăng rơmô, mă ƀing ngă hma, mă ƀing dŏ pĭt. Kơ anai yap lĕ mơnuih pơrat mơ̆n. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam anai yơh pơrat mơ̆n wa. Ka ƀu yap anŭn ñu pơdjai ană ƀôn sang ƀơi plơi pla lĕ dŏ pơdjai mơ̆ng hma, pơdjai mơ̆ng ia anai, pơdjai mơ̆ng čư̆ čan anai, ta ka ƀu anŭn. Anai yơh. Anŭn tơlơi anai rơkâo kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ. Ƀing ih sem lăng pơñen lăng kơ bruă, anăm wơr bĭt ôh hăng tơlơi čang rơmang. Anăm wơr bĭt ôh kơ ta pô hlơi ta jing, ta lĕ jing mơnuih Đêga. Mơnuih pô phŭn pô lŏn. Khă dah ta dŏ čar Mi, khă dah ta mơdrŏng, khă dah ta rin, khă dah ta mluk, khă dah ta mtŏ. Ta lĕ jing mơnuih hmâo phŭn pô lŏn laih. Yua anŭn mĕt wa, anŭn mơi mơtă mơtăn brơi ană ƀôn sang Đêga ta, mơi mơdah ruă ruê pơkơjăp kơ ană tring ƀôn sang. Brơi mơ̆ng thŭn blan anai, tui mơ̆ng thŭn anai yơh, arăng pơkra, kiăng pơtlaih ană čar kơmar ta, brơi ih sem lăng. Bơni abih bang mĕt wa, ană tring ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit nô mông dơ̆ng, mơi mơdah yom thưr ană čar kơmar, tui čang rơmang, tơlơi kiăng hmâo tơlơi rơngai. Bơni abih bang.